Мае вітанні, з вами Аляна Давыдова, і гэта праект «Дарогамі перамогі». У ім расказваем пра важныя падзеі Вялікай Айчыннай вайны. Пра подвігі і помнікі, дакументы і артэфакты, пра людзей і памяць. І сёння хочацца ўзгадаць аб мемарыяльным комплексе «Бітва за Днепр», што знаходзіцца ў цэнтры гарадскога пасёлка Лояў. У месца памяці ператварылі яго цэнтральную плошчу ў 2015-м да святкавання 70-й гадавіны Вялікай перамогі. З'явілася алея герояў, расказвае дырэктар музея «Бітвы за Днепр» Виктория Яшченко. Вот эти 6 гранитных плит, на котором их и высечены имена этих 365 героев Советского Союза, которые здесь отличились на нашем плацдарме. Вот. И братское захоронение, точнее, это воинское кладбище. То есть здесь все будет усыпано костными останками. 555 человек сегодня насчитывается, и 9 из них героев Советского Союза, памятник неизвестному солдату. 2 таких вот маленьких, это штрафники, которые тоже удалось увековечить. Тут же пахаваны юны герой Советского Союза, якому на момант фарсіравання Дняпра было ўсяго 16. Яго імя Барыс Царыкаў, разведчык 43-го стралковага палка з групай мінёраў. 15 кастрычніка адным з першых пераправіўся цераз Днепр у раёне Лоева, узняў на правым беразе чырвоны сцяг. 9 раз героически он форсировал Днепр, причем на обратном пути вытаскивал на себе раненых солдат. И вот за это он был удостоен звания Героя Советского Союза, погиб за день до своего 18-летия, за день до торжественного вручения звания Героя Советского Союза. Вот, и вы видите, здесь стоят такие вот индивидуальные у нас коричневые барельефы. 5 уроженцев Лоева и Лоевского района удостоены высшего звания Героя Советского Союза. Вот посреди стоит плита Козлова Алексея Васильевича, его называют белорусским Моресьевым, потому что подвиг такой же совершил, как Александр Моресьев. И вот тот первый барельеф с той стороны, который представлен, посвящен пограничникам 106-й стрелковой дивизии, на открытии которой присутствовал сам президент Республики Беларусь Александр Григорьевич Лукашенко в 2009 году. У той жа год Лоеў быў удастоены прэзідэнцкага вымпела за мужнасць і стойкасць у гады Вялікай Айчыннай вайны. Адным з першых беларускіх населеных пунктаў атрымаў гэтую высокую ўзнагароду. Зараз вымпел бадай адзін з цэнтральных экспанатаў у музеі «Бітвы за Днепр». А ён адно з галоўных месцаў у Лоеве, дзе жыве памяць, яшчэ адно на цэнтральнай плошчы монумент славы. Прототип в Минске на площади Победы стоит стела, но мы в гораздо меньшем размере. В 2015 году ее реконструируют, ее поднимают на 8,5 метров. Звезда украшает, как прототип медали «Золотая звезда». И строители, когда работали, на самом верху нашли послание, бутылку нашли. Во-первых, никто не знал, что она там заложена. Это было послание нам, потомкам. А в бутылке лежал сверток газеты, трубочка, а в трубочке был листок ученической тетради, на котором были написаны такие слова, что эту стелу построили дети участников Великой Отечественной войны. Давайте будем помнить и чтить подвиги всех участников. Монумент славы з'явіўся ў Лоеве яшчэ ў 1966-м. Адкрывалі помнік камандуючы 65-й арміяй Павел Батаў і многія ўдзельнікі фарсіравання Дняпра. І зараз на шматметровую вышыню у неба над Лоевам узнімаецца залатая зорка героя. І знаходзяць водгук у сэрцы кожнага словы, што напісаны на адным з барэльефаў. Подвиг ваш, авеяны славай, імёны вашы, бессмяротныя.